Ensuite, quand on utilise PHP, généralement, on va vouloir aussi installer Composer. Donc, on va sur getcomposer.org/download. Je vous mettrai le lien dans la description. Et vu qu'on est sur Windows, on a un exe tout fait ici. Ensuite, on l'exécute. J'installe pour tous les utilisateurs. Moi, je choisis Developer Mode parce qu'au moins, il me donne plus de contrôle. Je choisis où est-ce que je l'installe. Dans mon cas, je vais le laisser dans ses Composer. Ça me va très bien. Il faut ensuite renseigner sa version de PHP. Dans mon cas, j'ai bien mon PHP 8 qui a été sélectionné. Si jamais vous avez une version précédente, essayez de sélectionner celle de PHP 8. Ensuite, il va demander de mettre à jour le PHP INI, vous avez juste à lui dire oui. Si jamais vous avez un souci, il vous a fait une copie de l'ancien. Et maintenant, c'est installé. Juste pour vérifier, on peut retourner dans les variables d'environnement, voir si on a bien Composer. Vous voyez bien, l'installateur de Composer l'a bien rajouté. Pour vérifier que ça marche, une fois de plus, on peut le faire par exemple via le CMD en tapant juste Composer. Et si on veut savoir lequel exactement est utilisé, on peut aussi encore une fois le faire avec Git Bash par exemple, et taper Which Composer.